mai Duw oedd wedi rhoi'r nes iddo. Wel, sefyllfa capeli eglwys i ni ar hyn o bryd. Does dim gwmynt o blant o bobl ifanc yn dod mewn trwy'r drws. Felly mae rhaid i ni fe mas, mae rhaid i ni fynd i gynhadu, mae rhaid i ni fynd i ddangos y plant beth yw pŵer y storiau yma o'r Beibl. Fi'n gwybod mwy am y Beibl achos Agor y Llyfr. Fi'n rili joio fe, mae'n teimlo fi fel bod fi'n fel gyrffroes sy'n mynd bob dydd llun. Fi'n hoffi Agor y Llyfr achos dim ond yn yr ysgol fi yn clywed stori'r Beibl. Pryd maen nhw'n actio flan fi, fi'n teimlo fel fi yn y stori. Mae rhaid dweud, mae'r sesiynau Agor y Llyfr wedi bod yn fuddiol iawn i'r disgyblion. O'n i licor acto heddi achos o'n i'n teimlo fel fi sy'n cyflwyno fe. Mae fe'n teimlo'n rili fel hapus a fel ffyn. Cynllun adrodd hanesion o'r Beibl yw Agor y Llyfr. Dyn ni'n credu mewn pŵer, dweud stori. Dyn ni'n credu wrth cyflwyno hanesion o'r Beibl bydd y plant yn dod i ddeall mwy am Dduw ac am y Beibl. Hefyd, fi'n milwyr a rwy'n teimlo'n gryf. Heb gael gwallt ers blynydde, so teimlo'n good. Oedd Gareth Vicar wedi gwisgo lan fel Samson gyda gwallt hir iawn. A pan oedd e ddim gyda gwallt, oedd e ddim gyda unrhyw cryfder. Ni'n clywed geiriau pwysig, megis, helpu, bod yn ffyddlon, edrych ar ôl ein gilydd a chariad ag ati. Lenni, mae'r disgyblion wedi bod yn dysgu geirfa Maceton hefyd, lle maen nhw'n gwneud symudiadau i fynd gyda geiriau penodol. Asyn, brenin. Dwi'n credu un o'r pethau dwi wedi hoffi gyda Agor y Llyfr yw bod dim angen i rhywun sy'n bod yn rhan o'r grŵp gyda hyder neu dealltwriaeth dwfn yn y Beibl. Mae'n un agor efo ni bobl sy'n gret. Ond rhywbeth sydd wedi dod mewn yn weddol ddiweddar yw'r astudiaeth Beibl ar gyfer yr grwpiau. A fi'n credu mae hwnna'n gwneud yn siŵr a helpu wedyn bod cyfle gyda ni fel grŵp i treulio mwy amser gyda'r Beibl ein hun. I ni'n grŵp gyd-enwadol, i ni yn gryw ddwyieithog. Un peth dwi'n hoffi beth i'r tîm hyn, i ni gwastad oedran eitha eang gyda ni. A trwy dod â'r tîm na at ei gilydd, i ni wedi dod yn ffrindiau. A mae hynny trwy'r astudiaeth Beibl i ni'n wneud wedi greu rhyw berthynas arbennig. A mae hynny dim ond wedi dod drwy Agor y Llyfr. Profiad gyda erioed Iesu gyda Agor y Llyfr oedd sesiwn hyfforddiant. A mi'n credu un o'r pethau pwysig beth i fe, bod chi'n cael y llyfrau gyda'r storiau. Mae'n rhoi'r rhwyd yna i chi, os oes dim lot o profiad gyda chi yn arwen neu siarad yn cyhoeddus neu creu stori. Yn blwyddyn 3 a 4, dim ond 3 mas o'r 85 disgybl sy'n mynychu'n rhyw fath o sgol sul yn rheoledd, ac bod ni'n cael addoliadau dyddiol, maen nhw fel arfer a neges moesol yn hytrach stori o'r Beibl, felly dyw'r plant ddim yn gyfarwydd iawn a straen o'r Beibl. Trwy Agor y Llyfr maen nhw'n cael profiad positif iawn o Gristnogaeth ac wrth â Cristnogion lleol hefyd. Mae yna pethau wedi digwydd o ran yr ochr bugeiliol, ble mae'r ysgol wedi pwyso arno ni i fynd mewn wedyn, achos mae'r cysylltiad yna wedi cael ei greu trwy y tîm Agor y Llyfr. Byddwn ni'n annog pawb i trio. Bydd y gwir, mae'n fraint mynd i mewn yr ysgol i cyflwyno gwasanaethau Agor y Llyfr.